chyeju hte hpring ai nhtoi rai u ga. Chyum daw npawt hpe hti na nngai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 12, daw kaji 8 kaw na 9. Ngai gaw dai hta na lawt lu u ga, dai Madu hpe masum lang akyu hpyi nga nngai. Dai rai nna, shi gaw, nye a chyeju gaw na a matu ram nga ai. Masha a gawng kya ai lam hta nye a n-gun atsam hkum tsup nga ai, nga nna ngai hpe tsun ni ai. Dai re ai majaw, Hkristu a n-gun atsam gaw nye a ntsa e a up nga u ga, nye a gawng kya ai hta grau nna ngai gumrawng na ra nga nngai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. N tawng n htu, mung sum tu, Karai mungga gaw yawng hpe shaga nga u ga. Mungga ga baw nye a chyeju na a matu ram nga ai. Kasa Pawlu gaw Hkristan ni hpe zingri na matu hkawm sa ai Damasku mare lam hta e Madu Yesu adingtawk shaga la hkrum ai wa rai nga ai hpe, Kasa laika daw kaba 9, daw kaji 3 kaw na 9 hta e mu lu nga ai. Tsaw dik ai sumsing lamu de woi shapoi shalun hkrum ai wa mung rai nga ai hpe, 2 Korinhtu daw kaba 12, daw kaji 2 hta e mung sakse hkam da nga ai. Ga shaka ningnan hta Chyum laika buk 13 hpe ka lu ai laklai ai wa mung rai nga ai. Yuda amyu n re, kaga amyu ni hpe sasana galaw na matu alak mi shatsam hkrum ai wa mung rai nga ai. Ndai zawn re, lu galaw ai hpe gumrawng shara n nga hkra, myit n kaba hkra, shi hpe abyen na Satan a salum sala ngu ai shi a hkum shan hta ju ju ai hpe hkrum sha nga ai. Dai hpe la kau ya na matu, masum lang ting Karai Kasang hpang de hpyi yang, nye a chyeju gaw na a matu ram nga ai. Masha a gawng kya ai lam hta Madu Yesu a n-gun atsam hpring tsup na re ai, ngu mahtai lu ai hte maren, hkumhkrang machyi timung, kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai lam, Galati laika daw kaba 4, daw kaji 13 hta mu lu ai. Masha a gawng kya ai lam gaw, Karai Kasang a chyeju hte gindun hkawm nga ai hpe kasa Pawlu chye ai. Kasa Pawlu a hkum kata na ju hpe hpa baw ana re ai lam hpe atsawm n chye timung, Kasa laika daw kaba 9, daw kaji 9 hta masum ya tup myi n mu nna n lu n sha ai lam hpe mu ai majaw, myi gawng kya ai ngu nna maram da ma ai. Galati laika daw kaba 4, daw kaji 13 hta hkumhkrang machyi makaw hkrum ai ngu ai majaw, hkumhkrang kata gawng kya ai lam, ra rawng ai lam nga ai, ngu ma maram masat nga ma ai. Gara hku mi rai tim, kasa Pawlu a hkum gawng kya ai lam gaw, Karai Kasang a yaw shada ai lam hpe pri nyem shangun nga ai. Shi a n-gun yawm dik ai lam gaw, Karai Kasang a chyeju hpe la sa wa ai rai nna, yak hkak jam jau ai lam hpe Karai Kasang gaw kaja dik ai lam shabyin let, shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng shangun nga ai majaw, kasa Pawlu gaw Hkristu a n-gun atsam gaw shi a ntsa up nga u ga, nye a gawng kya ai lam hta grau nna ngai gumrawng na rai nga nngai, ngu yin la nga ai. Dai ni, kyindut nga ai, yak hkak la nga ai, n tara ai lam ni law la nga ai, machyi makaw ana zingli pri rai taw nga ai, n hkum tsup la ai mungkan hkrun lam hta e, dinghkrai hku na mung, dinghku lam hta e mung, sasana galaw ai lam, sut masa lam ni, mung masa lam ni, galaw hkawm sa ai shaloi, nampan nyap da lam n re, pri nyem ai lam n nga, ju ju ai lam hta hkawm sa nga ga ai. Rai timung, Madu Yesu Karai Kasang gaw, kasa Pawlu hpe nye a chyeju na matu ram nga ai, ngu ai ga sadi gaw, na a matu, nye a matu, anau ni yawng a matu lawm nga ai, ngu Karai mungga hka shi shalwi dat nngai. Chyum daw langai hti hpung dim na nngai. Roma laika daw kaba 8, daw kaji 28. Dai rai nna, shakyet tawn da ai hte maren, shaga la ai hkrum ai ni ngu ai Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu mara, yawng mayawng mai kaja hkra jawm byin wa sai, anhte chye ga ai. Gawng kya ten hta nye n-gun, masan gaw la lu su lu, myi kyaw kaw na myi mu lu, ngu ga shangut sai nye a matu. Gawng kya ten hta nye n-gun, masan gaw la lu su lu, myi kyaw kaw na myi mu lu, ngu ga shangut sai nye a matu. Masan kaw na lu su lu, myi kyaw kaw na myi mu lu, ngu ga shangut sai.